anach le an Phlean Teanga seo a Seoladh agus tá áthas ar an gúil Seoladh agus an príomh job eile ná é chur I bhaim anlú sé dhéanamh agus anú chuna dhéanamh chula bliain. Seo é ar Dara Phlean Teanga Seoladh mar ceann 5 bliain ó hin agus ó hin eile tá muid fás agus ag Ferbert tá Bert ithe ga gaige lán aimtre is gobar sa Chontae agus tá 2 grúpa pobl am agus is ag gobar le chéile táid ag gobar leis na grúpaí pobl sin agus ag gobar le chomhairla Chontae Dara tháinig mar le chéile agus a plán uairnú is scríb tinnis. Yeah, so mar grúpa pobl is muidne grúpa pobl is nua sa Chontae agus bhí mar really gur chamach baile í sa Phlean Teanga mar chuid a ceantar barsacha í. So tá anhaácha chumuid Phlean Teanga seo an chéadú grama downir mar ann an ordéirí. Tá sé táchacht do phobal í eáil bhfuil éilemh ar an léige sa ceantar agus go méid freastal ar an éilemh sin freisin amach an seo. Tá sé Harbh táhairteach mar is suahantas an phobal atá in obair chuir le chéile an Phlean Teanga a chomáile sin is Phlean Teanga atá réitíana seacu onas gur féidir lá a chuirla sin a measatáí agus pobl teanga a chruthú, so mar sin tá pobl an seánach ag an seáú seo a tá nuas ar sin, tá si den éon bhd seo a chruthú le chéile omad ran feartíochta an, omad cófeartíochta an, omad ceannareachta agus ibre a gceist le seo, agus tá gas go deanta acu is cenródaí a iad agus an Phlean Teanga seo deanta maithachú mar an tiad Phlean Teanga agus is maith agus is éhar dóchais agus is ardú manamané a bheith seanach. Is tócha go bíad na buach pointí atá agan ná go mé fás agus Ferbert ar Herbie sí trí bhean na gaige, so bhí níimiid ar Tailí Dara agus leisina thuirt go Phlean go Tailí tá tógáil páistí trí bhean na gaige tá chéile agus imachtaí bhí haú. Tá muid gurí an bréáin sin Herbert. Tá muid gurí gó Dara Herbert, servicesí gó bhí servicesí póthaí agus na úsáid na gaige ar lína a chucinn cin a meas na gnóí atá sa Chontae. Agus freisin muid gurí go mé lár anad don gaige cultúrlann Dara ag léimiid ar sin agus do réir chéile ní sú go mé ionad agan agus plán Ferbh hagan don ionad sin. Is féidir le déanamh bheith páirte ghlachas, don céidir ná an plán a léamh don tríd, tá sé briste séastar ar cantar gin, so léamh faoi de cantar cuirta ann agus céir an rud a mai ann go luas, so cínte páirte ghlacha ann agus teagmhaí ann le na grúpaí pobl agus stochaid dhéanamh.